D'Jonk Entrepreneuren Lëtzebuerg ass eng Associatioun, déi den Esprit entrepreneurial an den Esprit d'entreprise bei den Jonken tëscht 9 a 25 Joer fërdert. Eis Missioun ass déi Jonk mat den néidegen entrepreneuriale Kompetenzen z'equipéieren, wéi zum Beispill kreativ ze sinn, Responsabilitéiten an Initiativen ze huelen, an Ekippen ze schaffen, fir der elo hei nëmmen e puer ze nennen. Et geet also dorëms, déi Jonk besser op hir Zukunft virzebereeden an hinnen d'Welt vun der Wirtschaft méi no ze bréngen. Dofir bidde mir haut am Ganzen 12 verschidden edukativ Programmer un, dat um Niveau vum Enseignement fondamental, secondaire a supérieur. All eis Programmer baséieren sech op d'Approche Learning by Doing, also op praktesch, reell a konkret Erfarungen, souwéi interaktiv Echangë mat Entreprisen a Leit aus der Wirtschaft. An am Ganzen erreeche mer soumadder iwwert 10.000 Jonker an engem Joer. D'Education financière ass e ganz wichtegen Deel vun eiser Missioun, well wann mir déi Jonk besser op hir Zukunft wëlle virbereeden, an hinnen och den Entrepreneuriat méi no wëlle bréngen, ma dann musse mir och vu Finanze schwätzen a virun allem iwwert den Ëmgang mat Suen. Et ass wichteg, dass déi Jonk mat Zäite léieren, hir Finanzen ze plangen, méi bewosst mat Suen ëmzegoen an déi richteg Entscheedungen ze huelen. De Fit for Life ass ee Programm vun dräimol zwou Stonnen, Fir Schüler vun 14 bis 16 Joer aus dem Enseignement secondaire. Een Deel vum Programm handelt iwwer d'Orientatioun vun den Jonker, dat heescht déi Jonk identifizéieren hir Stäerken, Kompetenzen, Interessen a Wäerter an entdecken déi verschidde berufflech Débouchéen. Den zweeten Deel, an domat och den Haaptdeel vum Programm, couvréiert de Volet vun der Éducation financière. Bezunn op déi perséinlech Finanzen vun den Jonker. D'Schüler léieren hei iwwert konkret Aufgaben a Beispiller, hir eegen Finanzen ze plangen an ze geréieren. Si entdecken déi verschidden Salairen, souwéi den Ënnerscheed tëschent engem Salaire brut an Salaire net an léieren den Steiersystem kennen. Si kréien awer och bäibruecht, eng een equilibréierte Budget op d'Been ze stellen, gesinn, wat déi verschidden Depensen all Mount sinn an dass et och wichteg ass, reegelméisseg ze spueren. Mir schwätzen hei och iwwert d'Avantagen an d'Desavantagen vum Kredit, sou iwwert d'Risiko vum Surendettement a ginn en Iwwerbléck iwwert déi verschidden Assurancen. Wichteg ass ze betounen, dass dëse Programm vu Volontairen aus der Wirtschaft gefouert gëtt. Volontairen, déi hir Erfarung an hiren Know-how an den Cours afléisse loossen an déi Jonk mat hirem Profil inspiréieren. Mäi Wonsch wier, dass all eenzele Jonke wärend sengem Schoulparcours kann vun enger Education financière profitéieren, fir esou mat Zäite geléiert ze ginn, mat Suen ëmzegoen.